Прямо сейчас с нами, можно сказать, тоже победитель нашего турнира. Еркебулан, он взял 3-е место на турнире FCF TV Cup. Еркебулан, тебе слово, твои эмоции, ты сегодня победил. Бүгін турнирді ұйымдастырған Ақтөбе Игорь және саған рахмет. Турнир бүкіл соперниктері мықты болды. Және финалға шыққан, финалға өте алмай қалғаныма өкініп тұрмын, бірақ 3-ші орын осындай приздердің барлығын рахмет бергендеріңізге. Іштің өзі күш. Ақтөбе алға. Вперед, красно-белые! Ура!